Mathew 26, 69 i 75. Yn y cyfamser, roedd Pedr yn eistedd allan yn yr iard, a dyma un o'r morynion yn dod ato a dweud, roedd y tî'n un o'r rhai oedd gyda'r Galilead yna, Iesu. Ond gwadi'r peth wnaeth Pedr o flaen pawb. Does gen i ddim syniad am beth wyt ti'n sôn, meddai. Aeth allan at y fynedfa i'r iard, a dyma forwyn arall yn ei weld yno, a dweud wrth y bobl o'i chwmpas, roedd hwn gyda Iesu o Nazareth. Yn gwadi'r peth wnaeth Pedr eto, gan deiri, dwi ddim yn abod y dyn. Ychydig wedyn, dyma rai eraill oedd yn sefyll yno mynd at Pedr a dweud, ti'n un ohonyn nhw'n bendant, mae'n amlwg oddi wrth dy acen di. Dyma Pedr yn dechrau rhegi a melltithio, dwi ddim yn nabod y dyn, meddai. Ar foment honno, dyma'r ceiliog yn canu. Yna cofiodd Pedr beth ddywedodd Iesu. Bydde di wedi gwadu dy fod i'n fy nabod i 2 gwaith cyn i'r ceiliog ganu. Aeth allan yn beichio crio. Crio. Fel ydyn ni'n profi y dyddiau hyn, mae crio yn rhan anatod a sylfaenol o fod yn ddynol. Mae crio hefyd yn rhan anatod os nad hanfodol o fod yn Gristion. Os gall Duw ei hun wylo dros ei ffrind, fe ddylen ni hefyd grio. Yn y darlleniad hwn, yn yr hanes cyfarwydd yma, mae Pedr ar y diwedd yn crio fel babi. Mae ei galon yn torri. Pam? Oherwydd mae wedi sylwi ar ddefrifoldeb yr hyn mae wedi wneud. Mae wedi gwadu Iesu Grist, dweud nad wy'n ei adnabod nac yn ei ddilyn nac yn ffrind iddo, yn union fel y dywedodd Iesu y byddai Pedr yn ei wneud. Ond yn crio Pedr, ni'n gweld rhywbeth sydd yn graidd i'r profiad Cristnogol. Edifeirwch. Mae Pedr yn sori. Mae'n sori ei fod wedi gadael Iesu lawr, a'r cwbl mae'n gallu wneud yw crio. Ydy, mae crio yn rhan anatod o brofiad y Cristion. Mae'n iawn i grio. Crio a chydymdeimlo wrth i ni weld pobl yn brifo, a galaru a byw mewn sefyllfaoedd anobeithiol o'n cwmpas yma yng Nghymru ac ar draws y byd. Mae'n iawn i grio. Crio ac wylo wrth i ni weld y greadigaeth yn dioddef a gweiddi allan oherwydd newid hinsawdd. Mae'n iawn i grio. Yn y crio, ni'n darganfod Duw. Yn yr edifarhau, yn y dweud sori, rydyn ni'n profi maddeuant Duw. Yn y crio a galaru dros gydddyn a chyd sefyll â nhw, ni'n profi a gweithredu cariad sydd ddim yn anobeithio, oherwydd mae cariad yn gobeithio. Doedd dim rhaid i Pedr y laru am hir, oherwydd yng ngeiriau y diwynydd Tony Campolo. It's Friday, but Sunday's coming. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant.